Сӑрпа Хусан чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалласа Куславкка районӗнче асӑну комплексӗ ҫӗклеҫҫӗ. Вӑл тыл ӗҫченӗсене халалланӑ Раҫҫейри пӗрремӗш палӑк пулӗ. Ӑна утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче уҫӗҫ. Строительство ӗҫӗсемпе Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев паллашрӗ. Хӑватлӑ техника кӗрлени таҫтанах илтӗнет. Ӑста, яваплӑха туякан строительсем вӑр-вар ӗҫлеҫҫӗ. Кафе-ресторан, хӑна ҫурчӗ пулмалли пӳлӗмсенче вак-тӗвек ӗҫсем ҫеҫ юлнӑ. Ӑшӑ, шыв, электричество кӗртнӗ, стенасене шуратнӑ. Ӗҫсене вӑхӑтра туса пӗтерме шантарнӑ строительсем ҫанталӑк улшӑннине пӑхмасӑрах ирӗн-каҫӑн ӗҫлеҫҫӗ. Комплекс тавра плитка, бордюрсене хурса пӗтернипе пӗрех ӗнтӗ. Халӗ йывӑҫ-курӑк лартма ҫӗр хатӗрлеҫҫӗ. Готовимся к благоустройству. Хӑтлӑх кӗртессипе ӗҫлеме хатӗрленетпӗр. Курӑк, йывӑҫ тӗмӗсем лартӑпӑр. Чӑрӑш, хыр, каштан. Ун хыҫҫӑн вак-тӗвек ӗҫсем юлаҫҫӗ. Уява хатӗрленме пуҫлатпӑр, объекта уҫма. Хатӗрленӳ ӗҫӗсем лайӑх шайра пыраҫҫӗ. Объекта вӑхӑтра утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне туса пӗтеретпӗр. Куславккари астӑвӑм комплексӗ республикӑри илӗртӳллӗ те хӑтлӑ вырӑнсенчен пӗри пулӗ. Каҫхине те ӑна ҫутатса тӑрӗҫ. Ҫавӑнпа та иртен-ҫӳрен кӑнтӑрла ҫеҫ мар, каҫ кӳлӗм те аякранах курма пултарӗ ку вырӑна. Ӑна Раҫҫей карттине те кӗртнӗ. Вӑл туристсен йышне те ӳстерме май парӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев патриотла воспитани парас енӗпе ҫамрӑксене валли пуҫаруллӑ ӗҫсем йӗркелесе яма тӗрлӗ сӗнӳ пачӗ. Эпир мӗн пур вӑй-хӑвата пӗрлештерсе, халӑх йӑли-йӗркине, нимене тӗпе хурса Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тунисене пуҫ тайса асӑну комплексне тӑватпӑр, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Малашне те ҫапла килӗштерсе ӗҫлессе каларӗ. Ӗҫ-хӗлпе паллашнӑ ушкӑн астӑвӑм комплексӗн строительствипе кӑмӑллӑ пулчӗ. Ҫитес кунсенче вӗсем ҫак вырӑнтах пуҫтарӑнма калаҫса татӑлчӗҫ. Тыл ӗҫченӗсене сума суса тунӑ комплекс тавра йывӑҫ лартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Куславкка районӗнчен Елизавета Цветкова, Георгий Кривошеин.